Michael Michele. Michael.
byrja hærlega velkomin í fjórðu og seinustu umferð unglingamótara IPS og Ping-pong.is. Nú, eins og við sjáum eru veglega verðlaunin í boði. Við erum bæði að verðlauna þau sem sigra þessa umferð. En við höfum einnig verið með stigalista í gangi í gegnum árið. Þetta er fjórða og seinustu umferðin og stigameistarar í öllum flokkum fá byggjara og 15.000 króna gjafabréf hjá Ping-pong.is. Og við viljum bara þakka þeim kærlega fyrir stuðninginn í ár og vonandi að það haldi bara áfram. Við viljum að bjóða upp á pizzur síðan eftir þegar riðlarnir eru búnir og bjóða upp á pizzur hérna niðri. Það er svona hálfveginn eitt. Stefnum á það. Já, við erum með og vorum bara tvær stúlkur í 9-12 ára, þannig að við erum að láta þær spila með eldri-stelpunum í riðlunum og svo spila þær sín á milli bara hreinan úrslitaleik sigur í flokkum 9-12 ára. Þær spila stelpurnar spila á stjörnum 14, 15 og 16 og við notum núna sem sagt bara Dart Connect kerfið, þannig að okkur vantar smá aðstoð frá borðunum við að skrifa leiki, spilum besta þremur, þannig að það er að 2 leiki. Og það eru Andrea, Emilia, Gabriela, Birna, Regína og Linda sem eru það. Sú sem er fyrrnefnd á riðlablaðinu, hún byrjar að búlla og svo sem að vinnur búllinn byrjar á fyrsta leggi og það gengur það mikið. Ef við erum ekki búin að klára legginn í 15 umferðum þá er aftur búllað upp á sigur í þeim legg. Það var svo sem að byrjaði legginn sem að byrjaði á búllan. Og allar tímur eftir 15 umferðir, það gilda ekki. Og þið sjáu það á Dart Connect í miðjunni er þessum umferðar teljarinn. Þannig að 15 umferðir, þá búum við upp á sigur. Í drengjaflokki 9-12 ára erum við með 2 riðla, 5 manna og 4 manna. Riðill A spilar á spjöldum 4 og 5. Það er Óskar Hrafn, Bjarki Þór, Ylvi Þór og Marel Högni. Riðlastaði hérna, fáum við til að rækka það og sjá það. Og riðill B er á spjöldum 6 og 7. Það er Axel, Magnús Kári, Andri Þór, Kristján Máni og Gísli Galsbjörn. Riðlablaðið hérna, hann myndi koma á sjáum það. Og það er alveg eins, það er besta þremur og 500 fyrir að búlla og það gengur gegn. Frá drengjum 13-18 ára eru 2 riðlar, 1 5 manna og annar 4. Og í riðli A er Alexander, Jóhann Róði, Garðar og Sveinbjörn. Þeir spilir upp á sviði. Svo við kannum spila á spjaldi 11 ef það er boðið. Og það er B, þeir á spjaldi 9 og 10. Það er Alex Máni, Otto, Sigur Brynjar, Snæbjörn Ingi og Gunnar Guðmunds. Það fara allir upp úr riðlunum, öll fara upp úr riðlunum og við drögum í útslagsleið og þessar riðlarnir eru klárast, þannig að það er fyrsta veisla eftir riðlana. Við erum í síma og við hafa það silent og við erum að trufla ekki þegar við erum að steppa. Annars bara óska ég ykkur góð gengis.
gangi ykkur vel og game on. Á spjaldi 14 í okkar riðli það Andrea og Emilía og Andrea að byrja að búla. Á spjaldi 15 það Gabriel og Birna og Birna að byrja að búla. Á spjaldi 16 það Regína og Linda og Regína byrjar að búla. Regína og Linda. Kastaði 10 til 1 2016. Já, ég meina þær get ekki reiknað þetta. Skrifarinn dómarinn. Og þá byrjar Regína. Það Linda sem byrjar. Gangi ykkur vel, takk fyrir.
sett upp. Já, 2019, þá kom framtíð.
Næst þér. Nú átt þú að byrja. Þetta er bara hníf, já. Ég tók ekki eftir. Regína, að keppa aftur hérna. Emilía og Regína hérna og svo Samt og Þórir, Linda og Birna. Linda byrjar að búla, Emilía byrjar að búla. Linda og Birna. Já, þú skrifar hann á. Þú skrifar einnig. Linda, þú byrjar að búla. Já, þú vilt hafa stóran það? Jú. Herðu, viljið þið taka 6 fyrst og byrja svo? Þá þú byrja að kasta og svo Birna til byrja að hita. Já, kastið bara 6 og þú byrja. Svo. Sjáðu. Þú byrja. Emilía byrjar að búla. Ok, gangi vel. Taka 3 kúlur á þetta.
þú skrifar þetta í blaðið. Og Birna, þú Birna á móti henni? Já, það er ekki. Það er getur þú ekki að spila núna? Andrea? Linda, spila hana? Móti Andrea vinkunniðinni? Móti Andrea? Og svona, eða einhver? Getur þú ekki skrifa hér? Linda, hvað veitir þú? Hvort á Andrea eða þú að byrja að búla? Hvort endur 6-1 en 1-6? 1-6, Andrea að byrja. Vil ekki kasta nokkrum áður byrja? Kasta 6? Right. Andrea, þú byrjar frá bóla. Andrea byrjar. Líkur vel.
afgreiða það. Við þurfum að vanda okkur í hvert skipti sem við erum að gera. Þú byrja.
gert. Andrea, það vantar hjálp. Spurðu þessu þá líka. Ok.
milli 8 að 16. Já, vel gert. Ég fara í 3. Þetta er 22, 209. Vel gert. Sjóðandi heita bíl. Þetta er 3,2. Nei. Kemur. Hvað var það ból? Andrea vann. Næs. Þetta er auðvitað að hitta í einu. Þú skrifir það? Kastaði 3. Það er 2005, en það er Anna. Það er Emilía og Linda. Emilía byrjar að húlla. Það er Regína og Gabriela. Regína byrjar að húlla. Og Andrea og Birna. Og Andrea byrjar að húlla. Þú færst þangað til. Ég veit ekki. Þú taka mín og ég vil skilja það. Já, ég græði. Linda er hérna. Gabriela er... Hvað er Gabriela? 3. Hún er hér. Og Andrea og Birna eru hér. Mamma er alltaf að skrifa handtakninguna. Nei, ég sé það. Þú skrifaði hérna handtakninguna eða skrifaði handtakninguna eða þú skrifaði hérna? Hún hérna. Og svisum við. Og skrifaði þú hérna og ég þarna. Og það má hjálpa. Það á að hjálpa. Hver á að byrja að búla? Tjekka á blaðinu. Arna, hver á að byrja að búla hér? Andrea. Andrea og... Þú sagðir Andrea, þannig að Andrea. Andrea? Já. Ég bara... Vil ég kasta 6 eða hvað vil ég gera? Alltaf kasta 6. Andrea byrjar hérna. Gjörið þið svo vel. Byrjum þar. Anna, kastaði lægið á 6.
grænt 15. Hvar er Regína? Andri og Regína hér. Og Andri byrjar að búa. Svo er það Emilía Birna á grænt 16 og Emilía byrjar að búa. Og Emilía byrjar að búa. Skrifa þetta annað leikinn hér. Hólmar, getur þú skrifað hér? Minna þó. Viltu svo skrifa úrslitin á blaðið? Það er aðeins glemst á. Bara þú búið með leik. Já, ég er ekki hjá þér, það er bara hjá okkur öll. Já. Þetta er inn í kerfinu. Alli. Ég sé að þú verður að stjórna á þetta. Ég held að segja. Ég bara tók hann. Ekki nógu það, ég stjórna það. Jói, hvað er það? Já, það er svona úrkvæðis.
grjótarða fyrir. Aftur inn. Nei, það er ekki að segja, ég bara, nei. Þetta er ekki við. Já, gerða það að gangi vel með Gabrielu.
Já, þegar það eru hérna. Ég er að klára það til bara hérna.
Já.
ekki að fara upp inn í Jón. Inn í herbergi. Hvað er að segja? Já. Það er eftirförin að hún tók út alla leikina, tók út mjögstofnum og spila með loftstofnum.
og veita þá verðlaun. Við ætlum að veita verðlaun fyrir stúlknaflokk 9-12 ára og drengjaflokk 13-18 ára. Bæði sem þau sem sigruðu þessa umferð og einnig stiga meistara 2022. Við byrjum á mótinu í dag, 4. umferð. Stúlkur 9-12 ára í öðru sæti Linda Björn Arnardóttir. Og í sigurvegari 4. umferðar Gabriela Ósk Hólmarsdóttir. Stiga meistari árið 2022 stiga meistari fær veglega fiskar og 15 áskona innveginn á pingpong.is. Sigurmeistari Linda Björn Arnardóttir. Drengirnir, 13-18 ára, við byrjum á þessari umferð, 4. umferð. Í 3. til 4. sæti eru þeir Alexander Veigar og Otto Helgason. Í öðru sæti Alex Máni Pétursson. Og sigurvegari 4. umferðar Sigurður Brynjar Þórisson. En stiga meistari árið 2022 sem fýttur hennar fallega bikar og 15 áskona gjafakort hjá pingpong.is Alexander Veigar Þórsson. Höldum við áfram, komin í undanúrslit í drengjaflokki 9-12 ára. Á spjaldi 9 Kristján Máni og Gísli Galdur og á spjaldi 15 eru þeir Axel James og Gylfi Þór. Og úrslitaleikur frá stúlkum 13-18 ára að hefjast þetta spjaldi frá sviðinu og það Emilía Rós og Birna Rós. Þetta allt best af hinn.
Þessi þarf að hefna fyrir. Svo fyrir búin. Það er ekki fyrir nefnda. Svo ekki fyrir búin. Ég það ekki. Já, fyrir að þú fyrir búin. Gabriela. Það er ég hennan.
Double 6. 6. Yes.
gert. Flottur leikur hjá þér. Ha, geggjaður. Bóðarfyrir með 3. Kallið mættu. Það var mjög úti. Staðbúna, staðbúna. Fáum hérna. Hvað er það? Og þetta er bara flott. Já. Lögum að taka 3. Það byrjar ekki mikið á það. Nei, þetta eru góðlega stæði. Það tók undan á þetta.
afhending áður en við förum í úrslitaleik hjá drengjum 12 ára. Byrjum kannski á að veita verðlaun fyrir 3.–4. sæti hjá drengjum 12 ára í þessu móti, 4. umferð. En í 3.–4. er þetta Gísli Galdur Jónasson og Gylfi Þór Harðarsson. Og hjá stúlkum 13–18 ára í 3.–4. sæti er það Regína Sól Pétursdóttir og Andrea Margrét Davíðsdóttir. Og í öðrum sæti er Emilía Rós Hafdal Kristinsdóttir. Og sigurvegari 4. umferðar í stúlknaflokki 13–18 ára er Birna Rós Danielsdóttir. Og við vitum einnig stiga meistaran árið 2022 í stúlknaflokki 13–18 ára sem að fær bikar og 15 gjafakort hjá pingpong.is og það er hún Andrea Margrét Davíðsdóttir. Það var bara úrslit hjá drengjum 12 ára. Þeir spila hérna upp á sviði. Það er bara með bara að fara að koma upp á sviði. Vel búist þetta? Óga? Já. Vel gert. Þetta var eins og kalli. Já.
Það var að sjá hverju er. Það spyrir ekki um að fara í hundu. Þetta? Já. Sýnir það svo. Þetta er þau.